Kuri Imana umunezero untera kuririmba iyo nibutse y'ukuri Imana umunezero untera kuririmba. Bene data, iyo muko mwaraba no video, turahamagara kuyiraba yose ukayimara, kuko iyo utayiravye ngo uyimare, uba uhomvye, kuko nimba uravye igice c'umunota canke ukaraba umunota umwe, nta kintu na kimwe uba ubonye, kuko iyo uyirangije niho uba ukuyemwo ikintu c'ikimazi. Rero nimba ugira ubuntu ukayiraba, gira umwete uyirabe uyimare. Nzogerageza ndakora utuntu duto duto kugira ngo mushobore kubiraba. Rero ndabahamagarira kuziraba. Ndazi yuko niwagira umwete ukaziraba, ndazi ko uzotabagwa. Rero mureke ibintu vyo kugira ubunebwe vyo kutabiraba, bizotuma musanga muriko murahomba. Rero murahawe ikaze kuraba video yose mukayirangiza, bizobafasha. Iyo nibutse y'ukuri Imana umunezero untera kuririmba iyo nibutse y'ukuri Imana umunezero untera kuririmba iyo nibutse urukundo wankunze umunezero untera kuririmba iyo nibutse yuko wampfiriye umunezero untera kuririmba iyo nibutse urukundo wankunze umunezero untera kuririmba iyo nibutse wankunze umunezero untera kuririmba iyo nibutse yuko wambabariye umunezero untera kuririmba iyo nibutse urukundo wankunze umunezero untera kuririmba. Amashimwe n'ayawe ibihe byose, Imana. Amashimwe n'ayawe ibihe byose, Imana. Amashimwe n'ayawe ibihe byose, Imana. Mwami Yesu, ndagushimira kuri Imana y'urukundo kandi uri Imana y'amahoro. Ndagushimira urukundo wankunze, ndagushimiye Imana kunyiyumviraho, ndagushimiye kugira neza kwawe, ndagushimiye ko watanze umwana wawe Yesu Kristo kugira ngo aze kudupfira Golgotha ku musaraba. Ntaco twari ico n'ubwo imbabazi watugiriye. Mana, turagushimiye ko watugiriye neza, wowe ukatwiyumvira ko nuhabwe cubahiro. Mana, none turaciye bugufi imbere yawe Data, ngo amaraso yawe Yesu Kristo tuboneke ko. Turagushimiye Mana kubw'imbabazi zawe, turagushimiye Mana ko watubabariye, turagushimiye ko waduhaye agakiza, turagushimiye ko watubabariye. Erega Mana, hari benshi bapfiriye mu vyaha, hari benshi Databuja, o Mana, bahuye n'ibibazo bitandukanye ariko babipfiramwo. Erega si uko twari beza, si uko twari duhimbaye, si uko twari abagororotsi, ariko ego. Ngo ariko n'ubuntu bwawe, imbabazi watugiriye. None rero, Datiza, na kano kanya twongeye guca bugufi imbere yawe. Ya maraso mwavurigogota ku musaraba yongera tweze mu mitima, tweze mu vyiyumvira, tweze mu vyo dukora, mu magambo tuvuga, mu bikorwa dukora byose. Turakwinginze utubabarire. Amaraso yawe, Yesu, tuboneke ko utubara ibyaha by'uburyo bwose. Mana, turiyumvira tugacumura, twavuga tugacumura. Mana yo mu ijuru, ntabwo dufite urukundo. Mana, dufite uburyarya. Turakwiye tubare uburyarya, tubabare, Mana, kamere z'uburyo bwose, iyi kamere zatunaniye guheba. Mana, tubabarire, tubabarire Yesu, tubabarire kudaharira ibyaha, kudahari, Mana, kudaharira abadukoreye inabi. Turakwinginze ngo tubabarire, tubabarire ibyaha by'uburyo bwose, tubabarire intege nke z'uburyo bwose, tubabarire ubusamazi tubamwo, tubabarire intege nke z'uburyo bwose. Turakwinginze ngo tubabarire, utubabarire ahantu hose utubona agasembwa n'amarabaga. Mana, uhejeje kutubabarira, uje udufata mu cya gitabo cy'urupfu, utwandike mu gitabo cy'ubugingo. Uhejeje kutubabarira, Mana, turagushimiye imbabazi zawe n'ubuntu bwawe n'urukundo ukunda. Turazi ukuntu twitaho, ukatwitwararika. Uri Imana ishobora byose kandi uri Imana ihambaye. Tugushimiye imbabazi zawe, Mana, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ko utubabariye, turagushimiye ko utwejeje. Ntuhabwe icubahiro, Mana na Nyakubahwa. Turaguhamagaye ihene weze mu miryango yacu, weze, weze abana bacu, weze abatware bacu, weze, Mana, imiryango yacu, weze inkumi n'imisore, weze abatama n'abatamakazi, weze, Mana, abamama n'abapapa, weze abatama n'abatamakazi, weze imisore n'inkumi, weze, Yesu, weze abakozi bawe, weze mu itorero, weze abaririmbyi, abavugabutumwa, abasenzi, weze, weze abapasiteri, weze abavugabutumwa, weze abajenama, weze abadiyakoni, weze abapotre, weze, Yesu, abakozi bahamagaye mu buryo butandukanye. Mana, abo uhamagaye mu buryo butandukanye, abo uhamagaye gufasha imfuvyi, abo uhamagaye gufasha abapfakazi, Mana, urabeza mu gikorwa c'abakuru, beze mu bikorwa byose bagenda bakora, aba mu gikorwa cabo, Mana, mu matorero, abo uhamagaye, Mana, gukora, abo uhamagaye, Mana, kugira amasuku mu ishengero, abo uhamagaye kudekora amashengero, Mana, urabeza, urabatunganya, ubabarira ibyaha by'uburyo bwose, ubakuremo, Umwami Yesu, Yesu, ubakuremwo, Mana, za kamere z'uburyo bwose, ubakuremo ingeso z'abana guheba, ubakuremo, Umwami Mana, yaho Satani agenda yuririra bigatuma, Umwami Yesu, batagukora mu kuri no mu kugororoka. Ndakwinginze rero, dusabye imbabazi zawe, dusabye ngo amaraso yawe, Yesu, yururuke ngo atweze, aho twogeshe, Mana, udubike mu gidenge cy'amaraso yawe, Yesu Kristo, utwoze kugira ngo bikunde yo uri gutegura umugeni wawe, natwe duteguriremwo. Aho uri gutegura ishengero ryawe, natwe dutegure. Aho uri gutegura abakozi bawe, Mana, wagutwara, nawe dutegure, utweze, Yesu. Ari gutegura umugeni wawe, Papa, utweze, dutunganye, utubabare ibyaha by'uburyo bwose. Mana, uhejeje kutubabarira, uca udufata mu cya gitabo cy'urupfu, Papa, utwandike mu gitabo cy'ubugingo. Turagushima imbabazi zawe, turagushima urukundo rwawe, turagushimiye ko utubabariye. Ibabarire abana bato, abarire abana bato ku Mana, ku mashuri, ubabarire, ubeze, ubatunganye. Mana, uhejeje kubiza no kubatunganya, uce ubafata mu cya gitabo cy'urupfu, wandike mu gitabo cy'ubugingo, kugira ngo wa munsi bazabane nawe. Uce wagura akiza wasize muri twe, uce wagura ingabire wasize muri twe, uce wagura, utwagure mu buryo budasanzwe mu bihugu waduhamagariyemwo, utwagure, utugeza aho wategeka kutugeza, mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'umwiza zifatwe mpiri, imbaraga z'abadayimoni zifatwe mpiri, imbaraga z'abazimu zifatwe mpiri. Aho Satani hose yanyura mu kurwanya abakozi bawe, mu kurwanya abana bawe, mu kurwanya itorero ryawe, mu kurwanya abakozi wahamagaye, uca ubomora, usenye mwiza rya Yesu, usenye ivyo bibambazi. byari imbere yabo, usebe ibyo bihome byari imbere yabo, ubomore, urandure, kugira ngo abakozi babashike, bishikire Yesu, bishikire aho wabateguye kugira ngo bashike, bakore igikorwa c'abanezerewe, bakore bari mu mahoro, bakore, Mana, bishimye, bafite umuharo n'umunezero kubw'imbaraga zawe. Ukura uburwayi bw'uburyo bwose, ukura uburwayi bw'uburyo bwose mu bakozi bawe, ukura uburwayi bw'uburyo bwose Mana, mu bakozi uhamagawe mu mirimo itandukanye kubw'imbaraga zawe. Mana, urakoze ku Imana ikomeye kandi uri Imana ihambaye. Urakoze ku byo ubikoze, tuze twizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Yesu Kristo abaho umugisha.